Bonjour à tous et à toutes mes curieux et curieuses. Aujourd'hui je vous retrouve dans cette dernière vidéo de lecture de poèmes. Je me suis aperçue qu'en fait j'avais moins de poèmes que prévu. Je pensais en avoir 37 mais en fait il y a quelques petits textes hors poèmes. Donc aujourd'hui je vais vous lire les poèmes restants, donc ça fera 3 vidéos au lieu de 4. Je changerai les titres des autres vidéos, je mettrai 1 sur 3, 2 sur 3 au lieu de 1 sur 4 et 2 sur 4. Donc voilà, la dernière vidéo pour ce qui concerne les poèmes que j'ai écrits il y a 9 ans. Allez, c'est parti, je vais vous faire découvrir tout de suite les derniers poèmes. C'est parti! Ah oui, et je suis trop contente, je vais vous montrer. Voilà, je sais pas si vous voyez correctement. Mon nouveau lit a été installé, je suis trop contente. Il est méga plus haut que l'autre. Je dors tellement mieux. C'est important d'avoir une bonne literie quand on veut bien dormir. Et en ce qui concerne mon sommeil, il avait tendance à être assez éclaté. Voilà. Donc c'est parti pour les derniers poèmes. Et vous me direz en commentaire quel est votre préféré. C'est parti. Là j'avais écrit un poème pour ma ficelle qui est décédée en début d'année. Donc c'était il y a 9 ans. Donc j'espère que ça va vous plaire. Alors, ficelle. Ficelle, mon chat d'amour. Ma petite sœur pour toujours. Elle avait 3 ans à ce moment-là, ma pépette. Ficelle, mon chat d'amour. Ma petite sœur pour toujours. J'aime tes ronronnements. Grâce à toi, je passe d'agréables moments. Ma louloute, mon cœur, ma princesse. Tu es la flamme qui redonne vie à ma jeunesse. Sans toi, je ne suis plus rien. Sans toi, je n'ai plus de lien. Mon bébé, tu es mon équilibre. Et plus que jamais, avec toi, je suis libre. Jamais, je le sais, tu ne me trahiras. En toi, je place toute ma foi. Ma louloute, mon cœur, ma confidente. Pour la vie, à tes côtés, je reste confiante. Ça me fait un petit pincement au cœur de lire ce poème, sachant qu'elle n'est plus là, ma princesse. Là, c'est à 18 ans, j'allais vraiment pas bien. Je me cherchais beaucoup. Qui suis-je? Un brouillard s'est formé dans mon cerveau. Je ne veux plus de cette vie sans renouveau. Je veux en finir une bonne fois pour toutes avec mes démons. Je veux voir de nouveaux horizons. J'ai tout pour être heureuse et je ne le suis pas. Qui suis-je vraiment et pourquoi vouloir passer à trépas? Je suis égoïste et pense à moi en premier, alors que mon âme m'indique qu'aux autres il faut d'abord penser. Ce poème est un résumé de ce que je ressens au fond de mon cœur. Il résulte de mes multiples craintes, de mes peurs. La vie est si dure que je ne veux plus en être. Ne me retenez pas, ne dites pas que je suis bête. J'en peux plus, un point c'est tout. Si vous trouvez quand une solution à ça, dites-moi tout. Ouais, j'allais vraiment pas bien et puis j'étais victime de harcèlement scolaire, donc ce qui arrangeait pas à mon mal-être. J'en parlerai un peu plus dans une autre vidéo si ça vous intéresse. Allez, poème suivant. I'm looking for happiness. I'm looking for happiness. Mon cœur est en détresse. Je cherche le bonheur. Où est-il ce cher sieur? I'm looking for a rainbow. Quelque chose de beau, où le soleil brille et la pluie vacille. I'm looking for joy. Avec dans mes cheveux un parfum de monoï. Aidez-moi à les trouver. Mon esprit est désespéré. I'm looking for happiness. Pour vivre d'allégresse. J'aime bien ce poème qui combine anglais et français. C'est pas mal. Allez, poème suivant. Musique et amour. Musique, sans toi je ne suis pas moi. Je me sens vivante avec toi, comme avec l'amour de ma vie. Et oui, maintenant, il y a une éclaircie dans mon ciel gris. Tu m'as aidé à garder espoir. Sans toi, je me sens choir. Tout comme la musique, je t'aime, mon amour. Tu es si beau, si doux, le soleil de mes jours. Je te veux, toi et personne d'autre. La musique résonne et tu es mon astronaute. Je suis la lune que tu es partie décrocher. Oh mon amour, avec toi je peux rêver. Je suis si fière d'être la muse que tu idolâtres. Mon mécène, mon prince, mon cadastre. Je ne sais même plus pourquoi j'ai écrit ce poème. Chanter. Chanter, c'est soulager les cœurs. C'est oublier ses peines.
bannir ses peurs, faire vibrer 1001 veines, chanter pour rassembler le monde, chanter pour couvrir le tonnerre qui gronde, chantons pour aimer, chantons pour apaiser. La musique c'est une échappatoire, elle me permet de ne pas choir. Je l'aime, grâce à elle je tiens debout, venez, levez-vous, prenez-moi la main et chantons. Au malheur et aux ténèbres, disons non. Un enfant, j'aimerais tellement avoir un enfant. Ouais, j'y songeais déjà à l'âge de 18 ans, vous imaginez, j'en ai 27 maintenant. Et j'y songe toujours, et j'en ai toujours pas. Mais peut-être un jour. J'aimerais tellement avoir un enfant, le voir grandir, le serrer dans mes bras, le voir sourire, le rassurer quand rien ne va, combler dans mon cœur cet espace naissant. Je lui donnerai tout l'amour qu'une mère puisse donner. Je l'idolâtrerai et l'aiderai à surmonter les barrières. Inconsciemment, il m'aidera moralement à accomplir ma destinée. Mon enfant, mon bébé, mon nouvel ère. Je veux un enfant, mais il me faut tout d'abord trouver la personne qui me l'offrira. Je ne sais pas encore qui, mais j'espère qu'elle ne tardera pas. Un enfant, un tout petit près de mon cœur. Pour surmonter mes peines, mes douleurs. Les enfants sont merveilleux. Des milliers d'étoiles brillent de 1000 feux dans leurs yeux. Et c'est ce qui les rend beaux. Ça rime pas du tout, mais bon, c'est pas grave. C'est... c'est un poème, quoi. C'est... Voilà. Dites-moi ce que vous en pensez. Hein. Ah, mon Milka. Mon petit Milka. Mon premier chat. Mon premier chat à moi. On était tout enfourrés ensemble. Les vrais inséparables. Milka. Avec toi, mes jours étaient merveilleux. Je pourrais... Là, il était décédé. Milka. Avec toi, mes jours étaient merveilleux. Je pouvais sourire car tu étais heureux. Chaque fois que ça allait mal, tu étais là. Mais le destin t'a mené au trépas. Oh là là, mais j'étais vraiment mélancolique. Hein. Voilà 3 ans que je vis sans toi. Jour après jour, mon malheur est plus haineux. Tu me manques, mon roi, toi si majestueux. Je vous expliquerai tous mes ressentis de quand j'étais plus jeune dans une autre vidéo parce qu'il y a beaucoup de choses à dire. Louve et tigresse. Tigresse est passée de jungle à ère glaciaire. Au loin, elle aperçoit une forme divine. Serait-ce Artémis, la déesse louve, la princière? Oh, moi, Manashtala, des tigresses prisées de Durga, moi la féline. Comment la si belle et si fière Diane pourrait-elle m'aimer? Je suis l'étrangère à ces lieux, moins puissante. Ô Dieu Han, Dieu tigre, aide-moi, aie pitié. Une race lupine et une race féline ensemble? Ô Diane, aime-moi, je te prie. Mes yeux ambrés rencontrant les tiens, je ne peux que succomber pour le meilleur et pour le pis. Vous verrez, ça c'est un jeu de mots. L'histoire de l'Odyssée de Pi avec un tigre sur la couverture. Voilà. Pour le meilleur et pour le pis, sois mon amie et ma confidente. Artémis la chasseresse et Manashtala la porteuse des dieux. N'est-ce pas une paire admirable? J'adorais faire des recherches un peu mythologiques pour mes poèmes. Pour ça, j'aimerais bien devenir écrivain pour faire plein de recherches et faire des romans. Ouais, j'adorais. C'est mon rêve. Voilà, c'était moi. Là, j'étais assez heureuse. Assez heureuse, ouais. Avec mon petit chapeau de cow-boy rose. Ce que je voudrais être. Et je le veux toujours. Je voudrais toujours être cette fille heureuse, qui sourit tout le temps et qui va de l'avant. J'étais elle et je veux encore l'être. Cependant, je me sens prise au dépourvu, peureuse. C'est moi sur la photo. Aujourd'hui, je ne suis plus la même. J'étais timide, je vais mieux. Alors pourquoi vouloir redevenir la même? Tant de questions et si peu de réponses, malheureux. Je fais le deuil de mon ancienne vie. Une vie de non-confiance en soi et de maltraitance du corps. Maintenant, je me reconstruis. Baille la négligence, baille la désobligeance. De la routine, j'en sors. Je pensais pas que ça allait être si facile.
Enfin, je pensais pas que ça allait être si difficile, je veux dire. Je pensais que ça allait être facile d'en sortir, mais c'est pas facile du tout. Un écrivain. Un écrivain, c'est un chef d'orchestre. Sa baguette est sa plume, ses danseurs et musiciens sont les mots. Son pupitre est la page qu'il noircit, le livre en est la musique, le lecteur en est l'auditeur. Écrire et faire de la musique sont deux ensembles, pouvant n'en former qu'un. Sans les mots, comment dire à quelqu'un ce que l'on ressent? Comment s'exprimer? Des gros mots, des petits mots, des grands mots, notre vie n'est faite que de mots. N'oublions pas que pour Dieu, le grand créateur, nous ne sommes que des personnages, des mots, dans un grand livre, le livre du temps. Là, en fait, je m'étais inspirée d'une chanson que j'aime beaucoup, qui s'appelle Le livre du temps de Michel Sardou. Je vous laisserai l'écouter ou j'en ferai un cover. Mais franchement, j'adore. D'abord un point sorti de rien, un vide infiniment clos, un premier signe, puis une ligne, des mots mélangés à l'eau. Enfin, je ferai. L'histoire commence, sort du silence. Enfin, voilà, je vous ferai tout ça. Je vous ferai un cover. Elle est trop belle cette chanson. Aimer. Un grand artiste a dit un jour qu'aimer est plus fort que d'être aimé. Eh bien, il est vrai que l'on peut aimer sans l'être en retour. L'amour non réciproque est pire que pas du tout d'amour. Aimer, c'est l'essence même de la bonne santé. Avant, j'avais du mal avec ce concept. Maintenant, j'en sertis mon sceptre. Plus je me sens aimé, plus j'en demande. Est-ce bien? Mal? Je me le demande. Ça, c'est l'avant-dernier poème que j'avais écrit, donc j'étais pas loin de mes 19 ans là. 3 mars, je suis du 29 mars, donc j'étais pas loin de mes 19 ans. Allez. Là, c'est moi à cheval. Il y a 8 ans. Ça date. J'espère reprendre un jour. Et redevenir aussi fine que sur cette photo. Quand je saute à cheval, je me sens libre. J'ai l'impression que ma vie a enfin un équilibre. Vitesse, vent de face, voler au-dessus des obstacles. Se sentir vivant l'espace d'un instant, quel spectacle. Travailler avec sa monture en harmonie, apprendre à aborder l'obstacle comme les aléas de la vie, surmonter ses appréhensions, toujours avancer sans malfaçon. À cheval ou dans la vie, c'est pareil. Il nous faut passer des montagnes toujours plus hautes, pour voir les sommets baignés d'un soleil vermeil. Liberté, liberté, je suis là. Pour toi, je combats. Et apprends à surmonter et corriger mes fautes. Et le dernier poème que j'ai publié sur ce blog, le voici. Souffrance. Souffrance quand tu nous tiens. Tu ne nous lâches pas de sitôt. Ton filet est plein de liens, plein de pièges et tu en augmentes le taux. Pas facile de t'échapper, tu es partout. Souffrance, je suis à bout. Laisse-moi enfin le bonheur. Ne me comprime pas de tes ardeurs. Je t'en prie, je t'en supplie. Laisse-moi vivre ma vie. Ne mets pas d'obstacles sur ma route. Je me sens de plus en plus faible. J'essaie de rester humble et moi-même. Disparaissez mes peines, toutes. Voilà, c'était 3 vidéos pour vous montrer les poèmes que j'ai écrits il y a 8-9 ans, donc en 2013-2014. J'espère que ça vous a plu. Dites-moi dans cette vidéo quel est votre poème préféré. Et dans toutes celles que j'ai, dans toutes ces 3 vidéos, quel est votre poème préféré parmi tous ces poèmes. Donc j'espère que ça vous a plu et je vous dis à bientôt. Je vous dis à dimanche prochain pour une prochaine vidéo. Je pense que maintenant je vais faire une vidéo tous les dimanches, une vidéo par semaine. Et si jamais j'en ai le temps, on verra pour vous faire une vidéo. Enfin, plus d'une vidéo par semaine, on verra. Mais la journée où j'ai le plus de temps pour en faire, c'est le dimanche. Voilà. J'espère que ça vous a plu et à dimanche prochain pour une prochaine vidéo où je vous parlerai plus en détail des souffrances que j'ai pu avoir pendant mon enfance, mon adolescence au niveau du harcèlement scolaire et tout ça.
Donc, si vous avez des questions à ce sujet au niveau du harcèlement scolaire, n'hésitez pas. Voilà, à dimanche prochain. Je vous aime fort. Gros bisous, prenez soin de vous. C'était Miss Curieuse, maman curieuse qui vous aime. Mmh.